So, han eich se gemerkt? Ich hoff's doch. Weiter geht's. Jo, lass mich wieder drin. Ja, wenn du so Maniere hast, wärst direkt rausgeschmiss. Das is aber e schlechtes Auto. Ja, stopp, du. Nein! Sag mal, ihr sind doch alle krank. Ach Gott, ey. So soll ich jetzt durch die Stadt fahren. Naja, geht schlimmer. Oh, das war keine Absicht. Das war schon e bissel Absicht. Oh, was war das? 5000, oder? Oder war das überhaupt im, das war im andere Bezirk, oder? Ja, da unne. Was kostet's denn? 10.000. Ah, jo. Für so VIP-Club kann ma schon was verlange. Ja. Hep. Boah, super. Jo, servus. WDDTC PDG, The Swim. I'm John from Delocated. This is WDDTC PDG, The Swim. Oh. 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 Fein. Net fein. Fein. Schwätzt do jemand? Nee, ne? Nee. Wollt grad sagen. Da. Net das Auto berühren. Ah, Zucker. Muss ich mir irgendwie gucke, dass ich so eins in meiner Garage stehen hab. Das is echt ein Top-Auto. Schnell wie noch was. Oh, nee. Ah, guck mal, macht gar nix aus. Alles klar. Kaufe mer den Scheiß. Ja. Passt. So. Des hätte mer mo. Gucke mer mo. Ufträg. Jimmy. You don't know me, but I'm your biggest fan. And I, well, I need your help. Do you know Smiling Jack's Diner? Meet me there and I'll explain everything. Hey Jimmy, ich hab dei Stimm ganz annerscht in Erinnerung gehat. So, jetzt, ich park des jetzt mo hier, ne? Wenn des Auto weg is, dann gibt's ordentlich Ärger. Oh, dann gibt's Ärger. It was a dark and stormy night. Ja, Jimmy, so kenn ich dich. The heavens wept as I defiled Mother Nature. Johnny, we're about to jump. Right on. I'll see you at... Johnny? They failed you, Johnny. But I never will. I'm your number one fan. For months, I've been collecting shit. His shit. Sunglasses. Old chewed up gum. A greasy comb. I thought I had had enough things that he touched. Ich glaub, du hast Probleme. Wrong. Johnny? Aisha. Hold up. You cloned Gat? Yeah. I'm getting to that part. Where's Shogo? This is so fucking awesome! Wait, where are you guys going? Yeah, let's do this! Sit the fuck down, Jimmy. Leave this to the professionals. Can you at least give me an autograph? So, das is de Plot. Our adventure begins. Komm her. You have any idea where to start? Erstmal Everything this town hock dich rin. has to offer, and that would be his first stop. Yeah, but you knew we had to take on the Syndicate. Dir zu. A clone of Gat ain't gonna know that. Shit, good point. Ja. An das Auto kommt nix dran. Sag ich jetzt. Und in einer Minute is es zu Schrott gefahren. So. Doubt he's here. A pissed off clone of Johnny will be causing more problems. Try the next one. Indeed, their friend had not been Ah, Moment. Stopp, bevor mir irgendwas anderes machen. Guck mal auf die Kart. Wo is denn das Haus gewesen, wo mei Lesezeichen hinzufüge? Nee. Ach Gott, wo is denn das? Wo is denn das Haus? Wo die Garage is? Irgendwo do, naja. Of weapons close by, but perhaps Hätt ich das Auto hier nämlich mal ingetauscht, geh so ens, dass ich mal immer spawne kann. Dann kann ich die andere auch zu Schrott fahren und der ganze Kram. Morningstar? So, es wird ernst. Johnny too? Seeing our heroes approach, foot soldiers of the notorious Morningstar Was geht denn ab? Ey, wollt ihr... Nee, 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 nee. Was? Das Auto mache ihr net kaputt. Men must hold a clue to the whereabouts of their friend. Keeping one alive Oder wenn, dann mach ich das kaputt. Only avenue for answers. Better leave one alive if we're gonna figure out what's up. Ja, so sieht es aus. Wenn das Auto einer kaputt macht, dann bin ich das. Frage die Anführerin. Nee, erstmal kümmern wir uns um die Leute hier draußen. Oh Mann, die Lenkung is e bissje kaputt. So e bissje arisch. Oh, hopp, geh mal raus. Dann schieße mer se halt so kaputt. Ach, wart mal, do hammer doch e Snipergewehr, oder? Hat mer das denn irgendwo? Schade, jetzt brenn ich auch noch. Nee. Hätt mer so jetzt net vorgestellt. Nee, komm, geh mer einfach dann. Ich hab kee Bock mehr. Jo, servus. Befrage die Anführerin. What the hell do you want? Ja, die weeß genau, was er will. Und er weeß, was er will. That brute. He attacked some of our guys nearby, so we were tracking him down. Now, can I go? We better find Gat before these guys do. The Saints realized they had no idea where to continue the search. But then... Guys, I've been listening to the police radio and there's something happening. Oh, die hat's aber gut hochgefetzt, muss ich sagen. Some big monster. I'll bet. Ach, und schon eröffne ich das Feuer. So haben wir net gewettet. That sounds like Johnny. Hopp, Typ. Ich weeß, dass du eh gleich insteigst, aber ich geb dir jetzt hier noch die Chance. Hopp, komm her. Ja, genau. Schla mich noch. Is in Ordnung. Halt die Fress. Das war euer Chance. Ich wär einfach rausgang. Ich hätt keem weh gedun. Das is halt irgendwie euer Pech. Ja? Jo. Ja, macht aa nix, vor der Polizei vorbeifahren mit der Waff in der Hand. Their intelligent and trusted friend. He raced over to the local strip joint Samo. to deal with a full police investigation. But when they arrived, Jo, moin. Damn. Would you look at this mess? Boah, das hätt ich fascht kaaft. Ah, befrage. Jo, dann. Call the police. Look at what you Saints did to my club. Hold up, man. We didn't have Jo, nothing to do servus. with it. Also, jetzt befrag ich dich mal. Jesus! That big guy came in screaming his name and something about stripper poles and then started trashing the place. People panicked and he ran off. At that moment, Jo, wart mal auf den Jimmy. little did they know Jimmy! the building was being surrounded. Komm her, Jimmy. Ah, guck mal, sieht so aus, als ob ich Fick geb. Didn't have time to panic. Man, we in deep shit here. Hätt ma das Problem vielleicht mal gelöst? The police scanners have you trapped inside. I have a way to track Gat. Just wait there. So it was. The Saints began their stand at technical legal. Determined to stay alive long enough to be saved from the police by their daring ally, they opened fire on the hordes of enemies bearing down on them. And they Ja, nee, is in Ordnung. But they found the courage to endure. Never once did they Ich muss sagen, so e bissje stört mich das schon an dem Spiel. That kid ain't coming. Oh shit, they calling the SWAT team. Jo, dann hol mir mal die Schrotflint raus. Oh, hell. Y'all good, boss? Oh Mann, ey. Move in on the target. Okay, was geht denn ab? Nein! With the relentless onslaught of law enforcement, all hope was beginning to fade. But then, Steige in Jimmys Auto ein. Ich dacht, naja. Oh. And hope was restored. The hero of the day arrived, unafraid and ready for Boah, wie lahm is denn das? Hurry up and get out of here! These guys are everywhere! Come on, hurry! We need to get out of here! Is doch gut. Was hast du denn für Auto? Mit dem komme mer aa net weit. Hopp. Dann fahr mer los, Jimmy. You couldn't have jacked Beschütze den Wagen. This is my mom's car. I'll have you know it's very reliable. That explains so much. I can track down on my device here. Just keep us safe, all right? Having arrived just in time to save the Saints from certain death, the three set out on a chase through the metropolis of Steelport in search of their clone friend. Das is eigentlich voll die Verschwendung von Muni. Built for such a purpose. They asked for an explanation on how it works. So you see, with the DNA from the Gat clone programmed into this bioscanner, I can look for traces of It's faster than I had anticipated. Ja. Oh oh. Jo. Mir steigen jetzt aber net aus, oder? Damn, this would be a lot easier without the Steelport PD on our asses. Sag mal. Oh no! They blocked the road ahead! Quick, clear it out before Johnny gets out of range! So, jetzt aber. Jo. There's another roadblock ahead! We have to get through it! These guys seem to be more worried about us than the giant Gat clone. Ja, das is halt wieder die Sach. Das is so, so langsam werd's jetzt halt wieder e bissje monoton. Ja, is schön und gut. Nee, so langsam werd's echt e bissje monoton. Guck mal, easy going. Weescht, mir entfernen uns halt immer weiter. Jawohl, richtig so. Ah. Ehrlich jetzt? Oh, das is doch scheiße. Jetzt mol ganz im Ernst. Hopp, nochmol, ja. Is in Ordnung, hopp, dann. Come on, hurry! We need to get out of here! Is in Ordnung. You couldn't have jacked something better than this? This is my mom's car! I hope you know it's very reliable. That explains so much. I can track Gat on my device here. Just keep us safe, all right? Just in time to save the Saints from certain death. The three set out on a chase through the metropolis Upsala. of Steelport in search of their clone friend. Made by the device built for such a purpose, they asked for an Es dürft ja eigentlich net so lang dauern. Ich mein, weescht, 200 Meter, 100 Meter. See, with the DNA from the Gat clone programmed into this bioscanner, I can look for traces of... He's faster than I had anticipated. Ja. Ja. Sag mol, du bisch doch dumm. Gut, do sin mer jetzt schun mol e bissje schneller als vorher, weil ich jetzt aa weeß, was mer mache muss. Damn, this would be a lot easier without the Steelport PD on our asses. So, do hammer gleich die Stroßesperr. Oh no! They blocked the road ahead! Quick, clear it out before Johnny gets out of range! Schun längst erledigt. Hopp, fahr gradaus! Do is er doch! Meine Güte. Hopp jetzt. Bitte. Ey, bitte könne mer... Roadblock ahead! We have to get through it! These guys seem to be more worried about us than the giant Gat clone. So, mir wolle eh do rüber, jetzt so. Bitte nur rechts. Bitte nur rechts. Willst mich grad verarsche? Du. Dann fahr halt do rüber, weesche. Ach, Junge. Irgendwo is halt ach e Grenz erreicht, wo ich mer denk, das Spiel hat doch jetzt gesehn, was ich mache will. Darf ich jetzt bitte vielleicht einfach dorthin? Das wär saugeil. Nee, wieder 200 Meter weg. Das is doch absoluter Schwachsinn. Jo, hopp, fahr rechts hoch. Mach, was du willst. Das is mir so egal. Es is mir so scheißegal. Ehrlich. Es kann ja wohl net wahr sin. Hurry up and get out here! Halt die Schnauze. Ich speicher do jetzt. Und mach do später mal weiter. Das Ganze, ey, das kotzt mich irgendwie grad an. Jupp, allez, hopp. Bis zum nächsten Mal. Servus. Everywhere!